Hnub no yog ib hnub uas nim no sab kawg nkaus li thiab. Mus ncig ua si puag pem lub zos Huab Ham los peb mus noj peb caug los. Tab sis mas yuav los saib me ntsis txiv hmab txiv ntoo ne yom, cog tau ob peb tsob txiv cia ces tsis tau tuaj saib li thiab. Ob hnub no ces twb txog lub caij ntuj no na yom, txog lub caij ntuj no ces tsis tshua laib tawm tuaj saib cov txiv hmab txiv ntoo li. Txiv mab muab os, loj loj siab siab li lawm os. Ib qho cog pob kws rau qaib noj thiab ces fab fab puag nrad tej nrad thiab thiaj li tsis tshua laib mus saib. Tsob no kuj yog tsob txiv mab muab thiab na. Xyoo tsaib no twb txi lawm na yom, ces xyoo no cia seb puas tau laib noj. Xyoo thib ob. Ub, cog raws li hav pob kws puag nram tej no mas yuav tau maub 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 mus saib ib tsob zuj zus ntag na. Tsob no kuj yog txiv mab muab thiab. Tsob txiv mab muab no kuj loj loj thiab. Kab nim nim mas nim no noj noj cov nplooj twb daj tag li thiab os. Maub mus puag nram hav pob kws puag nram no mus saib. Mus saib seb tej txiv hmab txiv ntoo puas tau tuag. Nyaj tsis tuag, tuag tsis tau lawm yom. Tsob no yog txiv nim no lib ntsis, lib ntsis ha, loj loj thiab os. Cov pob kws no mas tseem tsis tau ntais na yom, rau qhov tseem qhuav tseem tsis tau txaus na, ces thiaj li tsis tau ntais. Kab hais tias lub hli no tag ces yuav ntais thiab os. Tsob ntawm no kuj yog tsob txiv lib ntsis thiab os. Lib ntsis ha, muaj ib tsob txiv cuab thoj nyob rau sab hauv qab no thiab. Ua, loj tau no, tsob no tseem me me os. Tsob no mas loj qeeb tas tas li na, tsob txiv uas mas khub na yom. Tsob no yog tsob txiv mas khub tej lub dub dub tab sis cov noob dawb dawb na. Tsob ntawm no los ib yam thiab mas khub na qhab yom. Tseem tsis tau tuag li os. Tsis tshua laib tshuaj dej na yom, rau qhov tias lub caij ntuj no ces nws yeej muaj muaj cov lwg nab qhaab sawv ntxov na. Mus rau qhov twg ne? Mus rau pem no. Tsob no yog tsob txiv uas nim no lab mub, loj loj siab siab puag saum no lawm. Tsob no mas loj zoo tas tas li os. Tsob txiv uas nim no lab mub qhab. Mus saib ob tsob txiv thub lias puag sab tom no thiab seb. Los tom no, los tom no. Ub, twb pib txi los, cov no yog cov txiv lab mub na yom. Cov txiv lab mub ne tej lub zoo ib yam li qe na. Nyaj xyoo no nyaj pib txi lawm na, twb ua txiv qaum maib lawm os. Tus no kuv tus me Thomas. Yog koj tsis rau khau me mos. Tsob ntawm no yog tsob txiv thu rias na. Mej tsom txiv qaum maib rau ib poj saib. Tsob txiv thu lias na yom. Nws nyob nraim, nws muaj tsob tsawb nraim ces nws ntxoov ntxoo li no ces nws thiaj li tsis tuag os, nws thiaj li uas nyob tau ntev ntev. Ub, tshuav ib tsob nram no thiab os, tsob no kuj tseem me me aiv na yom, tsob no thu rias, du rias, du rias. Me, maj mam mus tom ko, mus puag tom me hawm. Tsis tau khau tuaj ne. No me es koj, cov no cov txiv maum ngob na yom, cov niag txiv lees tsib tuaj plaub. No me es koj, cov no loj loj siab siab os, cov txiv maum ngob, txiv lees tsib tuaj plaub. Muaj maum ngob kawg. Cov no peb cov kab tsib os. Cov kab tsib no tshooj no tseem tsis tau qab zib. Ho tsob ntawm no yog tsob dab tsi ne? Tsob ntawm no yog tsob txiv uas txiv lees tsib thiab sub. Txiv lees tsib tuaj plaub los. Txiv maum ngob na. Pais lawm pub tod los. Lam cog peb tsob txiv ntawm no thiaj li tau noj na yom. Txiv lam yais, txiv mab mib. Tsob txiv mab mib no mas loj loj siab siab li os, tsob txiv mab mib no. Thov txim na, ev tus me nyuam thiab ces thaij qhov muag txaij tag li. Txiv mab mib cog tauj dub cog txiv ub txiv no sib sawv nrog tej hav pob kws no li na. Ces los mus rau txiv lees ntsib thiab, cog txiv lees ntsib thiaj li tau noj na. Ok, ces thaij li no lawm xwb lauj, tsam no mas lub hnub twb yuav poob qho na yom, ces pob kws ntau li os, cov pob kws no. Nyuam qhuav cog ib nrab ntawm qhov av no xwb ces twb txaus rau cov qaib noj lawm thiab. Me ab pais ua ntej, me ab los pais pub pem ua ntej. Los tom no, los tom no. Ces, o yog, muab cov no ntais tag ces mam rov qab cog pob kws ib co sab tom no ntxiv thiab na yom, ntawm qhov av vaj vaj ntawm no. Muab cov ntawm no ntais tag tso. Me nyuam Hmoob, me nyuam Hmoob Meskas tsis rau khau li. เด็กชายโทมัส Tais lauj, peb mus puag tom tais laus tsev lauj. Mus tais laus tsev lauj. Peb mus, nim no peb caug los thiab na yom. Mus tso cov qaib tom no ib pliag so. Maj mam los, maj mam los, maj mam los. Muaj pos txhob los tom no, nyob twj ntawm koj xwb na. Tsam no mas tshav ntuj tsis tshua kub los lub hnub twb yuav poob os. Mus tsom phoj cov qaib me ntsis. Tab tom tso qaib sib ncaws na.